Dika. Kalau ang capek naiak subscriber den. Ang lubang cuan den gak. Ka, madok lah mari Andika lah. Andika. Pungguang bana den duduk ni ka den ni, ka dunsanak den lo. Oi, dunsanak den pungguang lo nyo adok ni ka den ni. Andika. Andika, caliak lah pungguang den adok ni ka den ni. Oh, kosong aja. Ah, kosong kan. Eko ado guno urang ko bisa dicaliak dek anak, dek anak masuak kan. Oke, ko apak bujang lah. Ganteng, cogan bana. Aduh, pungguang aja, sinan nan diadok, den nyo nak apak anjiang lo ko. Dia nak jam bapak samo dia nak.